bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi, bon bini na Telenoticia, awe ta djobierna 2 di september. Ami ta Angie Dirks y asina nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister di Asunto Economico a anuncia otro rebaho den productonan petrolero. Ademas, a trata varios tema riba e anochi di informacion pa e centronan di cuido di mucha. Tambe, den suseso, a aclarea e asunto di e grupo di hoben cu aduana a gara na aeropuerto cu varios sustancia straño. Ademas, Wak un orea di 25 inch largo den nos segmento di Mira Koski. Y den nos segmento internacional, intento di asesinato contra vicepresidente di Argentina. Durante conferencia di prensa di awe mainta di gobierno di Aruba, Minister Geoffrey Wever a anuncia cu entrante 14 di september proximo, prijs di combustibel lo conoce un cambio. Minister Wever ta sigui elabora ariba e cambio di e prijs aki. Bahada di prijs di gasolin pa liter di 25.2 cent pa cada liter, hibando e prijs na 2 florin cu 68 cent pa liter, cu ta representa un bahada, un reduccion di 8.6% compara cu e prijs di luna anterior. E prijs di diesel lo baha cu 8.5 cent, hibando e prijs na 2 florin cu 70 cent pa liter, cu ta representa un reduccion di 3.1% compara cu luna pasa. Nos ta contento pa wak e desaroyo aki naturalmente. Ya luna pasa e prijs a reduci y e tendencia tabata cu e prijs lo sigui reduci y nos ta wak awe cu riba e promedio di e luna di augustus tin un reduccion atrobe y e ta bay en 14 di september. Manera mi ta menciona den cada conferencia di prensa riba e topico aki, esaki ta desaroyo internacional y awe ta mi ta cumpliendo cu mi deber di informa comunidad cu esaki ta algo cu ta cu ta basa riba e desaroyonan internacional. Gobierno ta establece e prijs e ora ey y nos ta contento pa wak cu e prijs ta bahando y nos ta spera cu e tendencia aki continua, sin embargo e no ta den man di gobierno na e momento aki. Esaki ta eigenlijk e informacion cu mi kier a comparti awe mainta cu miembronan di prensa. Departamento di Mucha y Hobennan a invita tur crèshnan pa un anochi informativo pa duna un splicacion amplio ariba e desaroyo di con e proyectonan ta desaroyando den e parti legislativo. Minister di Asuntonan Social Rocco Tjon tambe tabata presente y a duna un splicacion breve con esaki a bay. A duna nan tambe awe, of nos lo lote op, na mi pone asina, e handleiding pa kwaliteitseisen i a splika nan ku a base di un fase transitorio, poko poko nos ta bai traha pa yega yanan huntu ku nan. Manera nos a splika nan, pasobra hopi pregunta bin padilanti riba e parti di personal, riba e parti di opleidingsniveau, e parti seguridat tambe, i nos ta komprondé nan preokupashon, pasobra e ta bai nifiká pa nan un sierto invershonnan ku mester wòrdu hasi. Pero nos a splika nan ku e preokupashon ku nan tin, nos a komuniká esaki tambe na tur e stakeholdersnan ku ta bai enkargá ku e parti di supervishon, ku e parti di hasi e kontrolnan. Anto dependé di kada sentro lo traha un plan di akshon kon na su debido tempu nan lo por kumpli ku tur e rekesitonan ku tin ankrá den e handleiding. Mi mester bisa e simpel echo ku bo ta wak un sala asina yen ta muestra kaba ku nan tur ta pará si Tras di e lei, nan ta pará tras di e puntonan i obiamente, manera nos a splika nan, nada no ta skibí den piedra ainda, ke men kaminda ta nesesario pa adaptá, nos por adaptá esaki. Ta kere un punto hopi importante ku nos a splika tambe ta e nivel di enseñansa un rato, paso hopi di nan ta indiká nos tin hopi eksperensia, nos tin riba 20, 30 aña ta hasi e trabou aki i obiamente e eksperensia ei tambe ta wòrdu balorá. Nan ta splika tambe ku nan a sigui diferente kurso riba nan mes durante tur e añanan aki, pero nan no tin e mbo nivo dri diploma. Nos a splika nan tambe p'e motibu ei ya kaba nos a papiando ku Fundashon pa Nos Muchanan, ku ta un di e stakeholdersnan hopi importante, ku a brinda hopi kurso tambe na nan durante e añanan ku a pasa. Huntu ku Inspectie Onderwijs nos por wak e ora, a base di nan eksperensia, a base di kursonan ku nan mes a yega i sigui kaba, kon esaki ta match, kon kon e ta kompatibel ku loke ta wòrdu eksigí awor aki pa loke ta e opleidingsniveau. Ke men, mi ta kere e e temporadanan nos dilanti, nos lo sigui dialogá ku e grupo aki, ku ta un grupo hopi importante. pa amplia seguridad pa nos muchanan en general na Aruba, pasobra nan practicamente tur mucha ta atende un kinderopvang, ke men nos kier colabora cu nan, nos kier traha hunto cu nan pa sigui amplia seguridad pa e muchanan. Y den nos seccion di suceso, varios hoben a keda deteni na aeropuerto djaweps anochi, pero algun ora despues a recupera nan libertad. Nos reportero di suceso Wilfred van der Biezen tin e detaye di e sucedido aki. Djoebs mainta den oranan di djesor i mei riba e kaminda di Watty Bos Boulevard for di Cumaná direkshon Cerro Patrishi. Un chauffeur coriendo un mini pick-up a haya su mes confronta unda e taira a rementa y a pone e chauffeur perde control, cu consecuencia a bay dal den muraya y a bolter. Mesora polisnan di Oranjestad a presenta n'e sitio pa asina por cera e caminda y ambulans tambe a presenta n'e sitio pa controla tanto e homber y e señora cu a resulta herida den e accidente aki. Polis di trafico a presenta y a tuma dato di e accident. Djaweps anochi na Aeropuerto Reina Beatrix a surgi un situacion unda cuerpo di aduana y polis a haya un grupo di persona, mas o menos dies persona, tabata biaha cu e mesun producto. Aki ta trata di pakinan den nan maleta. Mesora e agentenan a wak esaki bastante sospechoso di momento ku nan a hasi un tèst na e dicho produkto aki lo mester a sali positivo pa droga. Aduana i polis a aserká e grupo aki i a detené nan. Momento di nan detenshon polis i aduana a informá nan ku e produkto ku nan tin den nan maleta a tèst positivo pa droga i pa e motibo ei nan a ser detení. E personanan detení tabata bisa polis ku e produkto ku lo mester a sali positivo pa droga ta un produkto di energia ku ta 100% natural. Debí ku tabata tin un kantidat grandi di e pakinan aki, a transportá tur persona pa warda di polis unda e tim di narkótika lo hasi e investigashon nesesario. Despues di basta rato i ku polisnan a hasi nan investigashon, e pakinan aki ku lo mester a sali positivo pa droga na Aeropuerto Reina Beatrix a sali negativo pa kualkier droga na warda di polis. Mesora e hóbennan aki a haya nan libertat bèk pero a pèrdè nan buelo pa Hulanda. Ami ta Wilfred van der Biesen pa Telenoticia. Y ora nos bolbe nos lo tin un update di DOW ariba e trabounan cu ta tumando lugar na e rotonde nobo di Palm Beach. Tambe Alianza Frances ta aporta na e skina di cultura di Biblioteca Nacional. Nos ta bek mesora. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Di AVP a haci un bishita na Simar pa asina dialoga riba diferente preocupacionnan cu e instancia tin na e momentonan aki den e veld di enseñansa. E reunion aki nos a pidiele a base di un iniciativa pa yega na un dialogo nacional den nos pais pa cu e temanan di preocupacion comun cu nos ta sinti cu ta biba no unicamente cerca nos pero cu ta biba cerca e gremionan den nos comunidad, tanto e gremionan comercial como e gremionan sindical a saca un carta poco dia pasa cu diesnuebe gremio a firma den cual den un forma unanime nan a bisa cu e direccion cu nos pais ta bayendo ta un direccion robes y cu tur ta sinti cu e prioridadnan cu ta wordo poni na e momentonan aki, decisionnan cu ta wordo tuma na e momentonan aki ta causa hopi hopi daño na futuro di Aruba, na e calidad di bida di nos ciudadanonan y a base di e inkietud grandi aki nos a cuminsa un proceso di dialogo cu e gremionan pa comparti cu nan tambe nos preocupacionnan y hopi bes ta preocupacionnan comun. Awe Simar a reuni cu fraccion di avp y nos por bisa cu ayera nos a ricibi un invitacion di fraccion unda cu nan kier a nan a haci un apelacion cerca nos cu nan ke sinta den dialogo cu nos pa nos por intercambia di diferente informacion cu ta recarda esnan laborando den veld di enseñansa, enseñansa den su totalidad y nos por bisa e parti di costo di bida den su totalidad. Y pa nos como Simar e ta hopi importante pa sinta na mesa y dialoga cu tur stakeholders cu kier dialoga riba enseñansa. Esaki ta algo cu semper nos a bin ta haci, dus pa nos awe ta algo normal. Nos ta bisa e ta importante y nos por bisa tambe cu fraccion avp ta un parti di e organo mas halto di Aruba. Nan por haci un diferencia pa nos den Parlamento, nan por vocifera pa nos. Dus esey ta pa nos tambe importante pa duna informacion y como sindicato e ta importante pa nos pa duna informacion y para critico no solamente riba enseñansa den su totalidad, pero tambe pa nos miembronan riba e parti di nan posicion huridico. E organisashon DUW ta anunsiá e trabounan ku lo ta tumando lugar den e dianan binidero pa loke ta trata e retondo di Palm Beach. Marlon Cruz, direktor di DUW ta splika ku entrante djaranson, shete di sèptèmber binti 22 kuminsando pa diesdos or di mardugá, lo bai sera e retondo di Palm Beach por kompleto pa asina por asfaltá e toplag. E retondo lo habri parsialmente dia nuebe di sèptèmber binti 22 i kompletamente dia 23 di sèptèmber binti 22. E direktor di DOW ta sigui elaborá. Awe nos ta kinan pa nos informá e último desaroyo ariba e konstrukshon di e rotonde na Palm Beach. Manera ku nos a menshoná den e promé dos red di prensanan, ku ta yega na un punto ku nos tin ku sera e krusada aki por kompleto pa dos dia pa nos por hasi trabounan di asfaltamentu ariba e rotonde aki. E trabounan anke ta programá pa tuma lugá dia ocho i dia nuebe di sèptèmber, esei ta ben otro siman djaweps ku djabièrnè, i nos lo inisiá ku e seramentu di e rotònde ocho dia ocho pa djedosor di meianochi, ke ben sero sero hours. Nos ta kuminsá ku e trabounan di siere di e rotonde, unda ku diferente trabou lo wòrdu prepará pa hasi e superfisie unda ku outonan a kore kaba klin, pa asina nan por pone azeta bèk riba djel i e promé tròk di asfalt por yega den ora di seis or, shete or di mainta pa nan kuminsá asfaltá Pa 12 ora largo y finalisa esaki pa tardi, seis or, shete or di anochi. Y una despues e ekipo ta bay sigui cu trabounan den oranan di anochi pa pone e marcacionnan, e wegmarkering ariba e caminda pa asina nos por caba. Den curso di dia, dia 9, 3 or di atardi, y cu ey nos lo habri rotonde bek dia 9 anochi, atardi anochi, unda cu e buitenbaan so lo wordo habri, pa motibo tin trabou cu tin cu sigui tuma luga den e isla meimei di rotonde aki, y esey pa garantisa e seguridad di e trahadornan cu ta haciendo trabou den e isla meimei. Djaluna awor tin un curso empresarial di pa Departamento di Asunto Economico. Luella Cruz di DEACI a comenta cu e meta di e curso aki ta pa yuda abo maneha bo negoshi of negoshi di otro di un manera mas eficiente. Ademas, el a agrega cu e curso aki ta consisti di cuater topico. E ta elabora mas riba e curso aki. So cuminsa cu e curso aki, pero dor cu el a bira asina grandi, e curriculum bira asina grandi, nos a parti den dos. Dus e aki, nos a haci e number 2, cu no ta volg e number 1, pero por sigui si, sin tin e certificado di number 1. Dus e ta cuater topico. E topico ta Create a Culture of Innovation, ta duna door di meneer Edward Erasmus. Small Business Tax, ta duna door di Cindy Clark. Y nos tin Development Brand Awareness for Customer Satisfaction, cu ta duna door di Never Today. Den esey e persona lo bay siña traha un website. Y tambe e ultimo topico ta Leadership and Management, esey ta duna door di Dave Martinez. Dus pa e cuater topico aki, ora e persona mester paga 285 florin pa por participa na e curso aki. E curso aki lo cuminsa djaluna, dia 5 di september, y lo termina dia 4 di november. Dus en total 19 les, dos biaha pa siman, riba djaluna cu djarason, di 7 or di anochi pa 9 or y 5. E ta wordo duna riba e digital platform di Microsoft Teams. Dus e persona ya si caba di trabou, ta su cas trankil, e ta subi su internet e Microsoft Teams, e ta haya su link pa participa na e curso. Meta di e curso aki ta pa yuda nos clientenan y futuro empresarionan con pa crea un cultura innovativo den negoshi. Dus tin hopi competencia y si nos no innova, nos no ta bay padilanti. Nan por yama mi na telefon, cu ta 521 2439, nan ta djis duna mi e number, anto nan number y nan email, mi ta mail nan tur informacion cu nan mester pa registra, of nan por manda mi un email directamente tambe na l.cruz@daci.aw. Den conferencia di prensa di Kamer van Koophandel, Suellen de Freitas Sousa a anuncia e continuacion di Aruba Chamber Business Event. Esaki lo tuma luga dia 24 di september. Diedrich Kamerling, board member di KVK, ta elabora riba orador di e evento aki. Aruba Chamber Business Event. Esaki ta un evento di Camara di Comercio no desconoci, ta uno ya conoci pa nos comunidad empresarial. Ta un evento cu tin hopi interes pa nos empresarionan pa atende tur aña. Nos ultimo tabata na 2019, plus nos ta hopi contento cu nos por tin un bes mas Aruba Chamber Business Event. E Business Event lo ta tumando luga dia 24 di september proximo, di 9 or di mainta pa 12 or y mey di merdia. Ta tuma luga na Renaissance Convention Center. Aruba Chamber Business Event 2022, e topico di e aña aki, pues, lo trata How to Build a Resilient Business for the Future. Cu esaki, nos break it down tambe den tres subtemas, cu lo toca motivation, inspiration y organization. Y pues e intencion di esaki ta pa no solamente mustra e importancia di stimula comercio door di enfoca riba e creamento di un negoshi, pues registra un negoshi, lansa un negoshi y participa activamente na comercio, pero sigur tambe con pa mantene un negoshi mas sostenibel cu posibel. E parti di motivacion, pues sigur nos kier cubri, lo cual ta trata no solamente motivacion di un team, di un organisacion, pero tambe como doño di un negoshi, con bo ta mantene bo mes positivamente den cualkier acontecimento cu por tuma luga, challenges cu nos ta face hoy en dia, pues tur esaki ta di importancia. Inspiration, nos kier pues mustra cu door di nos orador tambe internacional y local, nan punto di bista riba esaki y kisas inspira tambe e audiencia ora con por aplica cierto aspecto di un negoshi. E structura di organisacion, con pa mantene un bon structura, con pa tene un team, motivá sufisiente i un bon strategia tambe a base di aspektonan manera inovashon. We have in total four speakers, three international speakers and one local speaker. Our international speaker is Jacob Brown, he's an ex-NFL player. He's a professional motivational keynote speaker. Our second speaker is Martin de Boer, he's from Holland, he's the sales director of Europarks. Our third international speaker is Romilde van Commenée. She comes from Curaçao. She's an author of a book called Happy Leader. As well, we have a local speaker, which is Henry van den Berg from Ennia. Den un rueda di prensa resientemente a anunsiá inisiativanan ku ta den moveshon entre Biblioteca Nacional Aruba i Aliansa Franses. Aktualmente e Alliance Française na Aruba i ta organisando diferente aktividat pa promové i eduká e komunidat di Aruba pa haya sa un tiki mas tokante e kultura franses ku un efoke ariba e lenguahe. Ademas Aliansa Fransè Aruba ta menshoná tambe tokante un entrega grandi di buki na e idioma franses. Ta trata aki di mas di 35 buki kompletamente na franses pa asina ekspandé e kolekshon na Biblioteka Nashonal Aruba pa loke ta trata e sekshon franses. I tambe tin mas na kaminda. Ademas lo tin e posibilidat pa sigui kursonan tambe di e lenguahe aki. Den rueda di prensa instruktor di e kurso di franses, Greg Leto di Alliance Française Aruba, ta konta kon ta mira un interes grandi di e komunidat di Aruba pa siña e idioma di franses. I was really amazed when I arrived on the island about the interest of the Arubian people to the French culture and the French language. So yes, a lot of people, I cannot, I cannot, I cannot know the, the amount of people, but I, I think because years ago in Aruba, people were studying French at school. So they kept in mind the, the pleasure to learn this language. Yeah, yeah, yeah. It was very important for me to contribute to the development of the French national, of the National Library here in Aruba. So I contacted all my friends and family in France to get some French books. And they were very happy to help and to promote the French culture in a country so far. Um, we also have the opportunity to give uh, French lessons, so with uh, to all levels. Uh, so feel free to, to call to get some more informations. Pa mas informashon tokante kurso na unda abo televidente por siña i tende i skirbi i papia na franses, por yama 567 8200. Nos ta ripiti e number un biaha mas, 567 8200. I tambe televidente ora nos bolbe ku AZV ku ainda ta eksperensiando retonan ku dòkternan di kas. Tambe den salud, polio por lanta kabes atrobe den sierto paisnan. Nos ta bèk ku mas di esaki aki un djis. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Mas o menos 1500 promé ku Kristu, e promé hendenan a yega. Ta un kompania di transbordo, no ta tin nada di kuenta di refinashon. Bario tin su propio identidat i su habitantenan tin un sentido. Data di aña 37 ku no ta nada ku lokual ta. Pero for di 2016 esaki a kambia, el a bira Art City. Parti pariba di Hooiberg. ta pa bestia. Sin historia oral, bo historia no ta completo. Ta papia algo di Aruba. Ta papia algo di nos problemanan. Ta papia algo di positividad. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. AZV ta indica cu ainda ta experienciando problemanan cu dokternan di cas. E ta keda un reto pa motibo cu hopi dokternan di cas ta yen y espacio ta limita. Vocero di AZV ta splica riba e problematica existente. Dòkternan di kas ta keda un reto. Pakiko e ta keda un reto? Pasobra manera boso sa nos tin hopi dòkter di kas ku ta yen, espasio ta limitá i esaki ta keda un reto vooral pa pashèntnan ora nan ta bisa nan ke tòg hasi un kambio. Nos ta permití esaki sí, manera boso sa ora un hende kambia di adrès, por ehèmpel bo bai biba di San Nicolas pa Playa òf bo bai di San Nicolas pa Noord, tur e opshonnan ei tin kaba, pero e ta keda un reto. Dòkternan di kas ta un spesialisashon riba su mes, pero ta un spesialisashon ku bo no ta haya fásil. I AZV tin atenshon na esaki. Huntu ku Hava nos ta purbando di kada biaha purba yega mas na otro. Keda papia i diskutí e parti di e kantidat di pashèntnan ku tin inskribí pa kada dòkter di kas. Nos tin atenshon na esaki i asta nos ta purbando di wak posibilidatnan kon por bai ban bisa organisá esaki di un otro forma i hasiel mas efisiente, kisas asta mas servisial pa e pashèntnan di azv. Loke si mi kier a trese bo atenshon tambe na na tur asegurado di azv ta ora bo ke komuniká ku nos, nos tin klientenan ku por ehèmpel tòg ainda ta bin na nos ofisina personalmente pa entregá karta, hopi biaha karta di pregunta òf karta di reklamo. Hopi importante pa duna nos bo datonan kompleto, es desir kòrda di firma bo karta, Kòrda di duna nos bo nòmber kompleto, bo adrès, bo number di selular òf bo email pa asina nos por komuniká ku bo. Esei ta e forma mas mihó ke men perkurá pa ta kompleto. I tambe di banda di AZV mi mester menshoná ku nos ta hopi kontentu ku e desaroyo pa loke ta nos AZV app. Manera boso sa nos a introdusí un AZV app pa e Digizorgpas, dus ku bo por tin bo kachi AZV digital. Esaki ta bayendo bon, nos tin un kantidat di 66 mil kliente ku a registrá. Nos tin tambe mayornan ku a registrá nan yunan ku tin ele den nan telefon. I pa ku esaki mi ke bisa nos tin e servisio tambe pa tur hende grandi, e adultonan mayor ku ta bisa bo sa mi no ta asina ábil ku mi telefon, sea ku ta un iPhone òf ta un Android bo tin, mi no ta muchu ábil. Semper AZV por yuda bo ku esaki. Bo ta pasa ora ei na nos ofisina, sea bo ta yama, nos ta guia bo via telefon òf bo ta pasa personalmente serka nos ofisina na Rumbastraat 21 i nos lo duna bo e servisio di yuda bo, mustra bo kon bo ta download e AZV app, pero tambe nos mustra bo e menu, dus e diferente opshonnan kon abo por yama bo dòkter dirèkt via e app, pero kon bo por komuniká ku AZV tambe. I importante ta una bes bo tin e AZV app, nos ta zòrg pa duna bo notifikashonnan. Ke men, si tin algun press release di AZV òf si tin kualke informashon importante pa nos komuniká ku bo, nos ta komuniká esaki hopi biaha via prensa, diferente korantnan, etcetera, pero tambe nos ta komuniká ku bo e ora dirèkt via AZV app. Pues hopi benefisionan bo tin pa ku esei. I nos ta kontentu ku nos tin e gran kantidat i nos ta spera di haña mas kliente ariba e AZV app tambe. Tin algun kambio na kaminda pa loke ta trata Dòkter Corina Rolfas ku ta regresando su pais natal Kòrsou i na su lugar ta bin Dòkter Lasten. Vosero di AZV ta splika mas tokante e kambio aki. Awe nos kier duna atencion na tur e pashentnan cu ta inscribi cerca Dòkter Corina Rolfast. Ta asina cu Dòkter Corina Rolfast a dicidi di stop contrato cu AZV. Dus y esaki ta nifica pa AZV e ora cu nos tin cu busca un dokter di cas nobo. Dòkter Corina Rolfast nos ta gradicie p'e añanan cu el a sirbi nos pashentnan. Sigur el a yuda nan hopi bon na Santa Cruz. Pues nos ta contento cu esey, pero manera mi a bisa tin ora dokternan. dòkternan di kas tambe ta terminá e kontrato promé ku ku loke nos a pensa no. Manera bo sa den e trayekto historia di AZV semper nos intento ta pa nos tin dòkternan di kas ku kier keda pa hopi aña Aruba òf si ta posibel asta integrá i i tei pa semper. Pero ta asina ku awor aki nos tin un dòkter di kas nobo, nos a hasi un traspaso outomátiko. Dus esei ta nifiká den e kaso aki ku tur e pashèntnan ta keda registrá na e mesun lokalidat. Dòkter, e dòkter nobo ku awor aki ta bai atendé e pashèntnan yama dòkter Percy Laston. Dòkter Percy Laston ta un dòkter nasí na Hulanda pero ku a biba hopi aña na Aruba. El a studia na Aruba i despues a bai hasi medisina general na Hulanda. Su persona ta dominá hopi bon idioma papiamentu, ingles, spañó i tambe razonablemente bon de spañó. I esei ta nifiká ku nos ta kere ku e ta un bon oportunidat pa tur pashènt ku bai sera konosí kuné awor aki krea un bon relashon. Dòkter Percy Laston lo keda elaborá desde Santa Cruz 52. E number di telefon di e ofisina lo keda igual ku ta e 582 22 22. Pues tur pashènt ku tabata haña servisio di dòkter Corina Rolfast awor por tin e trankilidat ku simplemente entrante un di sèptèmber, awe dus nan ta kuminsá komo pashènt awor di dòkter Percy Laston. I den segmento di salud un virus ku ta propagandando rònt di New York silensiosamente i ta alerta e ta alertá CDC pa konsiderá vakunanan pa adishonal pa sierto grupo di persona. Eksperto di salud ta komentá ku e kaso di polio ta konfirmá di ta the tip of the iceberg. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente informe. Un virus ta propagando silensiosamente na New York. We're definitely concerned. Den e luna di yüli, un kaso di polio a wòrdu konfirmá na Rockland County den un pashènt ku no tabata vakuná. E persona a kuminsá eksperensiá debilidat i parálisis un luna promé. It's the rare case that causes paralysis, so that means that there must be several hundred other cases in the community circulating before you see this one case. A tèst e awanan den e área i a haya evidensia di polio aden. Personanan ku no ta vakuná ta esnan mas vulnerabel. I e porsentahe di vakunashon kontra polio na Rockland i Orange County pa nort di siudat di New York ta di 60% kompará ku e 93% di ful e pais. It's not just this community, it's any other community that that surrounding it that has low vaccination rates that's also at risk. So the spread is always a possibility because the spread is going to be silent. Adultonan ku no ta vakuná i muchanan ku un sistema inmunológiko komprometí ta den e grupo di riesgo. CDC ta konsiderando si mester ofresé muchanan den e áreanan afektá un èkstra vakuna di polio. Komo tambe un èkstra dósis pa sierto grupo di adulto tambe ta un opshon. Finding polio in a country where we've had high levels of vaccination, haven't seen polio cases for over 40 years is significant. This is the just the tip of the iceberg, right? The very, very tip of the iceberg. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. E FCCA lo tin un evento cu ta carga e nomber di Smart Mortgage Event cu lo tuma lugar na FCCA Sabana Blanco dia 3 di september 2022 pa 10 or di mainta pa 7 or di anochi, cu ta brinda interes reduci. Paga menos e prome aña, paga menos na e seguro cu un pre-approval e mesun dia. Tur cliente cu cera un hipoteca cu FCCA of refinancia nan hipoteca ta participa pa gana un cushina pa nan hogar. Mester tin un ID válido i tambe payslip pa asina por hasi un kalkulashon. Pues no pèrdè e oportunidat úniko aki di FCCA dia 3 di sèptèmber. E televidente nos kier a informá bo ku Loto 5 pa djasabra awor ta na 760 mil florin. Pues ku solamente 4 florin bo tin e chèns di gana e suma gordo aki di 760 mil florin ku Loto 5 pa djaranson awor. Kòrda kumpra bo teke trempan pa bo tambe ta den wega. Gana ku Loto e loteria di Aruba. I nos ta bolbe ku nos segmento internashonal Atentado kontra visepresidente di Argentina. Tambe mira e kabrito ku na ku e orea mas largu na mundu den Mira Koski. Nos ta bèk ku esaki aki un djes. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretené, eduká i informá. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djarason merdia di un esfera ameno y positivo na JF Kennedy Education Center a tuma lugar firmamento di contract nobo pa instructornan di landamento. E proyecto di landamento escolar inicia dje shete di januari aña diesnuebe nobenta i tres. E aña aki tin 34 scol basico y dos scol special ta hayando les di landamento. Pa mas di binti aña instructornan di landamento ta tin contract pa un periodo di un aña. Minister Endy Croes ta expresa algun palabra pa cu e firmamento di e contracto aki. Pero ta tin e choice of awo of ban sigui bringa pa nos no sa te ki tempo. Anto cu esey riba mesa mi ta contento cu segun mi a comprende mayoria lo ta di acuerdo pa firma un contracto di cinco aña y awe e dia a yega cu e contractonan a wordo prepara pa Directie Onderwijs, nan a wordo controla bek door di DRH bay bin hunto pa por a yega na un status final cu bosonan lo haya un contracto awe di cinco aña. Nos sa cu tin mas otro empleadonan despues di ta mirando esaki lo acerca nos. Bo tin tambe otro instructornan di deporte etc. Cu ta den mesun situacion cu bosnan. Di nan ta diferente, nos ta touch di nan ora yega asina leu. E proyecto aki di landamento a inicia, y mi a core haci un tiki historia riba esaki, diesshete di januari diesnuebe nobenta i tres. Ke men otro aña lo cumpli 30 aña di e proyecto aki. El a cumsa cu diesshete scol riba un diesshete di januari. Nos por a mira datosnan cu e aña aki nos tin 34 scol y cuatro scol special derbij. Nos a mira poco data tambe cu aña pasa bou di bosonan les cu boso a duna a logra gradua un total di 655 alumno di entre ocho cu dies aña di derde klas eigenlijk cu diploma A y un otro 129 alrededor cu diploma B, dus casi 800 alumno a haya un zwemdiploma. Pues ta un proyecto cu a inicia Hopi aña atras a pasa den diferente gobernacionnan y tog nos a logra un caminda memey awor aki pa orguyosamente laga nos pone asina pa firma un contracto cu cada un di bosonan awe tardi di cinco aña cu ta pone boso tog laga nos yama un adelanto. Kisas no ta e kaminda ku nos kier ta finalmente, pero sí e ta un adelanto ku un kontrakt di sinku aña, un por bai banko, un por presta plaka pa kumpra un outo, pa drecha un pida kas, etcetera. Bo por yega na algo mas den bida i nos ta hasi esaki ku hopi gratitut. A kana e kamindanan. Mi ke gradisí tambe tantu Directie Onderwijs ku mi a molestiá basta hopi, pero tambe DRH ku konstantemente nos ta ta tras di nan, DPS, bou di kual eigenlijk budget ta aloká pa bosonan, ku tambe a duna nan input na vários momento pa nos por a kristalisá e fecha di awe pa bai over na firma e kontrakto aki. E televidente den nos segmento di farándula, Grupo Luis Maduro ta kla pa e wikènt aki ku diferente aktividatnan na sentro di bario Brazil. Tambe Ritmo Ril ta konta nos di su kantika nobo Bolbe Stima Bo. Nos ta bai tin un show djasabra gewoon un show di tambu. Hopi hende bisa ku nos no por organisá show di tambu. Mi ta tresiendo bèk e tambu di temponan ya. Tempo nos ta chikitu e grupo ki mester di yunan di Luis Maduro ku Foyeng Maduro i mi a lanta bèk. Anto ora mi a lanta bèk nan bisa mi pa mi bin kanta koro ku nan i asina ki e smak a kuminsá bin. Luis Maduro i su grupo ta e muchanan di Brazil, hendenan di Brazil, hendenan grandi di Brazil ku awe no ta ei mas pero su yunan a pone su yunan lanta e e tambú bèk pa nos por hasi pone mas alegria den bida di tambú. Mi tin mas tambú na kaminda, mi tin hendenan mene Papito Rafael ku tambe tin un tambú pero e no por a make e wikènt aki pasobra e wikènt aki e ta bai henter afó ku Oreo. Y mi tin un par di mas aki aya cu Facundo cu tambe kier a toca pero e no a make ainda. Pero pa e proximo Tipico cu nos ta organisa na Brasil lo tin Tipico, Tambu y lo mi pone un caha di orga tambe. So keda pendiente pa e fecha, e fecha mi no tin ainda pero nos lo bay tin tur e cosnan hinca den otro den di Bario Brasil. Esaki ta e storia di un muhe sin miedo, Cantado y tambú y Ana ta su nomber. E kantikanan ku anos ta kantando e kantikanan ku foyennan tabata kanta trinta, kuarenta aña pasá. Nos ta bai hasi meskos, nos tin e kantikanan ei, eseinan nos ta bai trinta. I por ta den futuro nos por traha un kantika aki aya di diferente kosnan, mira di hende ku ta kanta, hende ku ta aktua ke kos. Esaki ta un show ku mi ta mustra tur hende ku tambu ta eksistí na Aruba ainda, ta un show ku nos ta hasi. I nos tin nos tin dor ku e parada. Nos tin par di hende di Kòrsou ku tambe ta bin ta bai ta einan ku tambe ta empresá wak ki e tambu ku nos tin aki na Aruba. So ta un show, e ta bini un show ainda pa despues bin bin ku den mas grandi style di Kantika i Kaya. Mi ta invita tur hende e weekend aki na Sede Bario Brasil nos tin e djabièrnè nos tin e parada di lantern, djasabra nos ta bai tin e tambu na Sede Bario kuater kuater grupo bin tende ku nos tin tambu. Di shete or e ta kuminsá, nuebe por dies or e lo kaba. I djadumingu nos tin e parada grandi di kultura na Sentro di Bario, ku ta kuminsá na Sentro di Bario Brasil i ta kaba na Sentro di Bario Brasil. E kantika nobo yama Bolbe Stima Bo huntu ku Kev. E ta un kantika ku ta base riba relashon i bo mester sa pa bo stima un persona di nobo. I e kantika aki ta un nobo pa mi pasobra prome bia mi a traha un kantika huntu ku un persona ku mi tin gana di stima di nobo. Bolbe stima bo Un nuevo bolbe kai stima Dame un chance pa mi conquista bo babe Dame un chance pa conquista bo Abo di mi curason den Mi mi semper ke saka kantika aki por mi kuater luna pasá kaba pero el a dura mi un tiki pasobra mi mes kere pasa dor di emoshonnan di e kantika anto ora tempu a pasa mi a bisa mi ta kere esaki ta e momento perfekto pa mi ekspres'é. E videoclip aki a wòrdu traha na Hulanda. Nos ta bezig ku BBF Tour. Anto el a wòrdu traha eigenlijk den dos ora, tres ora, pasobra nos ta echt riba un time limit. Mi kier a manda saludos pa Furhy ku a hasi e produkshon aki di kurason pa mi, Ganja Inks, Lien ku ta e modelo prinsipal i Kev tambe ku a bin partisipá den su tempu liber. Ya, manera hopi hende konosé mi, semper mi kantikanan ta di kurason. Dus e inspirashon ki ta algu real. Anto e ta e ta basikamente un storia di bo ke tin un puppy love, un love song, un amor di ora bo ta chikito i esei mi ta mi ta tin gana di ripití ku e mesun persona bai. I mi ke djis konkistá. Ya, mi ke bo balorá bo mes manera m'a balorá bo. Na di konkistá si mi ta konkistá bo. Na mi mi lugá pa mi por namorá bo. Esei ta mi deseo, no tin tempu pa mi lubidá bo. Lubidá bo, lubidá ku mi ta pa bo. Mi ta pa bo, ku bo mi ke bida largu, bida largu. Ami mes a skibi e kantika kompletamente huntu ku Kev ku a skibi su parti, anto e producer ta Biden ku ta un producer di Merka. Ku hopi hende ta kustumá di dje di mi, mi ta tin un kantika yama Tegenwoordig tambe desde ku mi a bai. Esakinan tur ta den e mesun direkshon ku ta un love song, pero e tin un tiki ritmo pa bo por baila un tiki. E kantika aki ta djis un kantika mas di mi album. Mi tin un album di djeskuater kantika, dus sigur bo ta bin haña mas videoclip i mi tin un otro kantika na kamino tambe, pero momento nos ta bes ta focus riba esaki pa nos hasi lo máksimo. Pa tur e televidentenan i tur esnan ku ta mirando esaki, semper apoyá e artistanan lokal, paso pa bosnan nos ta hasié pa muchu añas kaba i di esaki nos ta kome i nos ta sigui kuné. Semper si bo por subi Spotify, iTunes, YouTube y djis aporta na nos muziek paso sin bosnan no tin nos. I nos ta pasa pa nos segmento di Mira e Koki. Wak esaki! Un kabritu ku oreanan basta largu. E por ta e promé kabritu ku e oreanan di mas di 25 inch den e Guinness Book of Records. Tambe sientífikonan awor aki tin un wowo den e Phantom Galaxy, ilustrando imágen úniko ku ayuda di dos teleskop. Ademas, tin un Back to the Future Part 4 in the making? Nos ta konta bo mas den e siguiente segmento. Mira koki! Mira koki! Mira koki! 25 inch di horea. Wow! Record mundial, sigur. E cabrito aki na Pakistan ta carga un horea cu ta midi 65 centimeter, over di 25 inch di largura. Loke doñonan ta wardando ta confirmacion pa Simba drenta e Guinness Book of World Records. E doñonan ta konta ku desde ku e kabrito a nase, a nota ku e oreanan ya tabata 48 sentimeter. Aunke Guinness no a duna e doñonan kontesta ainda riba e petishon, den unda ku nan sa, ningun hende na mundu a presentá un kabrito ku oreanan largu asina. Nan ta kere ku te aworakí Simba ta e úniko kabrito na mundu ku oreanan di e tamaño ei. Loke Simba ta hai di kome dos biaha pa dia ta lechi huntu ku kumindanan nutritivo. I den un notisiero live tur kos por pasa. Tin reportero mester kore pa sierto pèstnan pasobra no kier bisti mask durante e pandemia. Òf e anchor aki, durante un notisiero live, a hasi un movimento straño ku su boka. A national emergency has been has been invoked, but the weather in Pakistan, the extreme weather, is alarming. Neetu Garcha reports. Despues e ta konta ku el a guli un muska, pero e notisiero mester a sigui. E ta bisa ku e ta kere ku e mester por a guli e muska, pero tòg tin biaha e ta sinti algu raska den su garganta. E sientífikonan a kombiná imágennan di e Hubble i e James Webb Telescope ku a mustra detayenan di un galaksia konosí komo Phantom Galaxy. Esaki ta e komposishon ku tur dos teleskop a mira. Loke ta definí e Phantom Galaxy aki ta e diseño di spiral ku e fenómeno ta poseé, ku segun sientífikonan ta bon definí. Loke ta wak komo brasanan ta kontené hilonan di gas i partíkulanan. For di e promé potrèt aki, sientífikonan lo sigui mira mas a fondo kiko mas por diskubrí. I si bo ta fanátiko di e serie Back to the Future, i partikularmente e outo ikóniko DeLorean, finalmente despues di kuarenta aña ta saka un vershon nobo di e outo aki i eléktriko. Si mira bon, e estilo nobo aki no tin nada di e último modelo di DeLorean, promé ku e kompania a bai fayit na aña 1982. Sigur un di e karakterístikanan ku ta meskos ta e portanan, pero for de rèst no tin nada similar ku e modelo previo. E DeLorean eléktriko aki konosí komo Alpha 5 ta basá mas tantu riba e diseño di un di dos modelo di DeLorean, esta e DMC 24, ku nunka a ser fabriká. Despues di 40 aña, un DeLorean nobo a aparesé un biaha mas. Por ta posibel ku tin un Back to the Future 4 in the making? Back to the future! Back to the future? We're sending you back to the future! Aldrich Werleman, Telenoticia. Mira koki! Mira koki! Mira koki! I den nos segmento internashonal na New York e lei di zona liber di arma di kandela a drenta na vigor. Ademas na Argentina a sosodé un intento di asesinato kontra visepresidente Cristina Fernandez de Kirchner. Mientras ku un grupo di eksperto Nashonnan Uní a yega na e planta nuklear di Ukrania. I mañan djasabra lo tin e di dos intento pa NASA lansa Artemis One pa espasio. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Este jueves entró en efecto la ley de zonas libres de armas en Nueva York, que prohíbe que individuos armados ingresen a áreas repletas de turistas como Times Square, donde circulan 475 mil personas a diario según la alcaldía. Esto aplica incluso para aquellos que tienen permiso de portarlas. Va a ser un desafío cuando piensas que hay una pequeña población de personas que pueden portar armas legalmente y la pregunta será para las fuerzas del orden que deberán identificar si una persona tiene o no permiso de portar armas. Quienes ingresen armados a estas áreas, que incluirán también recintos como iglesias y estarán delimitadas con letreros de zona libre de armas, serán arrestados y enfrentarán cargos por delito grave. Algunos entusiastas de las armas consideran que la ley estatal atenta contra el derecho de portar armas consagrado en la Constitución estadounidense. La gobernadora alega que el derecho de portar armas es para defensa propia y no para herir a otros. Aún así, los estados pueden seguir regulando sus leyes. Según la comisionada de policía, la labor del departamento se centra ahora en una campaña educativa con letreros como este para alertar sobre las zonas libres de armas, pero de ser necesario también aumentarán las medidas de seguridad. Fuerte conmoción en la República Argentina por un intento de magnicidio contra la vicepresidenta Cristina Fernández de Kirchner. Todo ocurrió en la noche de hoy cuando la vicepresidenta estaba llegando a su casa de Recoleta, donde la esperaba una multitud de gente, tal como ocurrió en los últimos días desde que se conoció el pedido de sentencia contra la vicepresidenta en una causa de corrupción. Las imágenes de redes sociales y las cámaras de televisión son elocuentes. Una persona extendió su brazo por sobre la multitud al momento que la vicepresidenta descendía de su auto, extendió el brazo, le apuntó con un arma a tan poco, unos pocos centímetros de la cabeza de la vicepresidenta y disparó. Afortunadamente el arma no tuvo efecto, el disparo no salió. La persona quiso escapar, pero fue detenida tanto por la Policía Federal como por los custodios de la vicepresidenta, que obviamente allí se encontraban. Fue identificado como un hombre de 35 años de nacionalidad brasileña. En este momento se encuentra detenido en una comisaría de la zona y está en investigación, tanto así como el arma que utilizó, que trató de arrojar a los pocos minutos de haber efectuado el intento de disparo, porque el disparo no salió. Esto obviamente generó una fuerte conmoción en todo el país, generó una fuerte respuesta de todo el arco político que obviamente repudió el accionar de esta persona. De forma unánime todos dijeron que este no es el camino que necesita la Argentina, la violencia no es el camino que necesita la Argentina, esto es lo que dijeron líderes de la oposición, y en este momento hay una fuerte conmoción, una fuerte tensión en todo el país, por lo que dijeron las fuentes judiciales, se trató de un intento de magnicidio contra la vicepresidenta Cristina Fernández de Kirchner. Nuevo submarino de la Marina brasileña va a ayudar a monitorear la Amazonía Azul, el área del Océano Atlántico que solo puede ser explotada económicamente por nuestro país. Este sumergible fue sometido a pruebas por 2 años y se va a alta mar con 40 tripulantes para entrenamientos alrededor de 300 metros de profundidad. Riachuelo mide 70 metros de longitud, tiene propulsión diésel eléctrica y cuenta con un sistema de combate que incluye lanzamientos de torpedos, misiles y minas de fondo. Es el primero a entrar en operación de los 4 del proyecto de construcción de la nueva flota de la Marina. El programa forma parte de un acuerdo de intercambio de tecnología con Francia. Esse é o submarino convencional mais moderno do mundo. Según el comandante Edson Dovale Freitas, este es el submarino convencional más moderno del mundo. Tiene lo mejor que hay en tecnología disponible actualmente. Disponível hoje. Va a actuar en la soberanía de la zona que alberga la gigantesca reserva de petróleo conocida como Presal y por donde pasa un 95% de los productos nacionales exportados. Bueno, nuestro país realmente necesita ser monitoreado, no solo bajo el agua. Reportó desde Sao Paulo Dan Sister para Telearuba. A pesar del peligro y en medio de ataques alrededor de la planta, los inspectores de Naciones Unidas finalmente visitaron la central nuclear de Zaporizhia para determinar su seguridad. Cinco expertos permanecerán hasta el sábado en el complejo, donde los bombardeos han aumentado el riesgo de un accidente nuclear. Horas antes de que llegaran, proyectiles de artillería rusos golpearon el complejo y causaron daños, destacando los riesgos de seguridad que el equipo ha venido a evaluar. Me preocupé, me preocupo y seguiré preocupándome por la planta hasta que tengamos una situación que sea más estable, que sea más predecible. Es obvio que la planta y la integridad física de la planta se ha violado varias veces por casualidad, por deliberación. No tenemos los elementos para evaluar eso, pero esta es una realidad que tenemos que reconocer y esto es algo que no puede seguir pasando. Aunque ni Rusia ni Ucrania acordaron un alto al fuego en la zona, ambos dijeron que garantizarían la seguridad de los inspectores, quienes presentarán sus conclusiones en los próximos días. Entre tanto, ambos ejércitos intercambiaron acusaciones de haber atacado la ruta hacia la planta y poner en peligro a los inspectores de la ONU para sabotear la misión. Basta que estalle un contenedor de desechos nucleares y habrá radiación. No sería nada bueno para Ucrania, Rusia o Europa. Kiev dice que uno de sus reactores fue cerrado por un bombardeo del jueves, pero no se reportó ningún aumento en el nivel de radiaciones. Sin embargo, las condiciones de la planta nuclear más grande de Europa se han desmoronado durante semanas y las hostilidades aumentaron. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Segunda oportunidad para el lanzamiento de la misión Artemis para el despegue del cohete desde el Centro Espacial Kennedy en Cabo Cañaveral, que tiene como objetivo regresar a la Luna 50 años después. Está previsto para mañana sábado a partir de las 2:30 de la tarde, hora local de Florida, y el lanzamiento estaba programado para el lunes pasado, pero los ingenieros de la Administración Nacional de Aeronáutica y el Espacio de Estados Unidos, la NASA, tuvieron que abortar los planes aludiendo unos fallos técnicos relacionados con una fuga de combustible. El administrador de NASA, Bill Nelson, ya dijo entonces que Artemis no iniciaría su viaje a la Luna hasta que todo esté bien y subrayó que esta misión es muy complicada y que todo el engranaje de la operación espacial tiene que funcionar a la perfección. Sobre la misión, cabe destacar que este es el cohete más grande que jamás se ha enviado al satélite. La infraestructura de 98 metros de altura incluye al cohete del sistema de lanzamiento espacial y a la nave Orión. Además, está previsto que la cápsula viaje aún más lejos que en los años 70, llegando a 64.000 kilómetros de la cara más lejana de la Luna. Este primer viaje es una prueba de vuelo sin tripulación y tiene como objetivo analizar la situación del terreno para luego, en unos 2 o 3 años, poder enviar de nuevo seres humanos al satélite. Se estima que no será hasta por lo menos en 2024 cuando un ser humano regrese a la Luna y se volverá a hacer historia porque se enviará a la primera mujer y a la primera persona de minoría étnica. La expectación por el lanzamiento también se vive a flor de piel en algunas ciudades aledañas a las instalaciones de NASA y se espera que más de 200.000 personas se reúnan para ver este despegue histórico. Informó desde Miami Anthony Belchi de La Voz de América para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz nochi, un feliz fin di siman y te un otro biaha.